Jotno sari kaham Kristani taku bukhorok ang jotno ani khabai khubai paiflai hambai maro ang jotno ang sibai nabu jeng tini kongkhe hai age protik budbaro jeng surimani abono kisa jeng slainai hani bagai o YouTube o nuknai rok nirok jotno naimung kisa change ma khaisnai tabong kha Khwnanisimi Khna Sokorbar Khwnanisimi protik Sokorbar jeng suri Sinai tamle u tam no 8 nisimi 8:30 jora 10 nisimi 12 jora jeng surinai protik Sokorbar jeng surinai tabok u tam no jeng sabsoy no chini YouTube channel no nirok chini YouTube channel no naidi hinai ang ani Kristani taku bukhor jotno ang koyo mane ji oroni problem rok ji Delhi jeng slaima rok jeng nirok sabsoy no mannai haini bagi Kristani taku bukhor an nirok no koyo protik Butbar ro lainet nirok sorry protik Sokorbar nirok tonglai di Khwnanisimi jeng suri Sinai 8 nisimi 8:30 jora 10 nisimi 12 jora khna koi tarik 28 nisimi 29 tarik 7 Mac 2022 Khwnanisimi jeng onate jeng protik Sokorbar si jeng suri Sinai Butbar no jeng Wngliya protik Sokorbar si jeng suri Sinai hambai jatno sari kaham jatno hambai